Ntuj, kuv xi xev npaum no na, kuv niam lawv pheej kom kuv mus kawm koo fu ua dab tsi na? Kuv xav mus ua lab voob xwb ho. Phooj ywg, kuv tsis nyiam ua lab voob os, kuv nyiam mus kawm ua ib tug ntxhais npav les es mus sib xeem mus sib tw, saib yus puas tau yog tus number ib no, es yus thiaj tau nyiaj no na. Kuv niam lawv mas pheej hais kom mus kawm koo fu, kawm koo fu. Kuv twb tsis nyiam li na, kuv nyiam mus ua lab voob nrog tej phooj ywg, es yus thiaj muaj ntsej muaj muag, yus thiaj xav xij, thiab yus thiaj li muaj koob nto npe no. Kuv yeej tsis kam mus kawm koo fu li os phooj ywg. Phooj ywg, koj twb nyiam nyiam mus ua lab voob, ces wb kuj mus kawm npav les ua ke. Yog hais tias wb keej keej na, wb mus nrog lawv sib xeem, yog wb yeej wb tseem tau nyiaj thiab ho. Good idea phooj ywg, koj mas muaj tswv yim zoo tiag tiag. Yog li ntawd wb mus kawm yom. Koj lub npe hu ua Nkauj, kuv lub npe hu ua Laug, ces wb muab wb lub npe tis kiag hu ua Nkauj Laug, wb yuav tsum xeem yeej xwb yom. Mus, mus wb mus.